teǧǧa, taflukt-is tefla ur d-yuɣal ara. Maɛlic ma nemmut ad ɣ-yečč lḥut, yiwen n ubukimun i yebidin tamurt. Yalla halala, yalla halala, yalla halala, yalla halala. Yiwen yestufa, yesɛa les moyens, iṛuḥ-itt merra, yuɣ-d lviza. Iyyaw ad tt-nexlu tura d-teqqim bu tmeẓẓuɣt, zzenzen-tt armi d tawwurt, neffeɣ-d di tqendurt. Yalla halala, yalla halala, yalla halala, yalla halala. Ɛacur d ajenyur, allaɣ-is yeččur, da yexdem les mises à jour, d acuxur poids lourd. Leqraya yettu-tt, yerra-tt kan i sstut, di lkunt n Facebook ilɛeb-itt d apilut. Yalla halala, yalla halala, yalla halala, yalla halala. Aya d la faute-ik akk ay Pokémon. Ula des fois, ula d tapuciṭ uyefki ma nruḥ ar lakul, nettaf-as ucu ad tt-id-naɣ. Qqareɣ-d di lḥers, kullec, ulac, ula d afrijider. Puisque papa ur yesɛi ara idrimen, netta yehlek, ur yesɛi ara s ucu ad t-id-yexdem maḍi. U imeṭreḥen ur nesɛi ara xerṣum d axxam ad ɣ-t-fken. Gneɣ di lqaɛa ɣef ipayaṣen yerna ipayaṣen ur nesɛi ara même pas. D ayagi i ttmenniɣ kan, ncallah ad ɣ-tefkem axxam, d aya. Baba yesɛa sskeṛ, la tension, yesɛa la maladie, yerna 2 imelyunen kan i yesɛa. Amelyun syagi ar Larebɛa weḥd-s, din i ixeddem. Yemma meskint tettḥewwis ad texdem. Win uɣur ara truḥ ad texdem, ad s-yini 40 n ssna ur txeddmeḍ ara. Dɣa, iceṭṭiḍen n ṣṣber-as, lḥif n ṣṣber-as, meɛna axxam ukan ad ɣ-t-tefkem, leɛnaya-nwen fket-aɣ axxam, d aya. Axaṭer bɣiɣ ad sɛuɣ taxxamt nekkini am nekk am teḥdayin akked weltma, ur neggan ara ar imawlan-nneɣ meqqrit. Tura nesɛa lderwa ad neṭṭes ɣef texxamt-nneɣ weḥd-nteɣ, axaṭer imawlan-nneɣ dayen tura meqqrit, ilaq ad nessetḥi ciṭuḥ, ur neggan ara ɣur-sen. Ma telliḍ d aẓru, ad ten-id-truḍ akken qqaren. Tenna-yak lḥif nzemmer-as, asemmiḍ nzemmer-as, iḥers nzemmer-as, fket-aneɣ kan ciṭṭaḥ n wexxam, ciṭṭaḥ n wexxam, parce que nsetḥa ad nezdeɣ akked imawlan-nneɣ. Franchement, ur ẓriɣ ansi s-d-kkan yehdur-agi i teqcict-agi, mais ẓret kan yiwet lḥaǧa, asmi i tekmasa ad d-thedder, ass-nni i d-teddem yiwen utiki, akken i qqaren-as, ccɣel, les jeux du hasard, non seulement elle a joué, mais elle a coché les bons numéros, parce que cette vidéo, elle va changer sa vie. Ma yebɣa Rebbi, di lehna Rebbi, mačči grâce aux autorités incompétentes, ugad meqqar zeɛma d iwayen neɣ chef daïra, parce que nitni, nettat mi d-tehder, tehder-d par rapport au maire, lwali, les autorités n tmurt, tenna-k ad ɣ-fken axxam, mais malheureusement, akken teẓram, argaz yemmut 9 agam, ur zmiren ad t-id-jebden s yibir, amek tebɣam kenwi seg uxxam ad awen-fken axxam, donc c'est relève de l'impossible. Voilà, wehmeɣ nekkini amek armi ur zmiren ara, par exemple, tiens, et pourquoi pas la solidarité? La solidarité di tudrin, kfat la solidarité. Kwa d-nejmeɛ akk 100 duru i yiwen, nezmer ad d-nejmeɛ, ad s-nebnu axxam, ur s-yettafeg ara uqermud i teqcict-agi. Axxam i kem, i kem. Azul fell-ak. A si ma ini kecmet s axxam, kecmet. Aql-in d. Ur d-qqaraḍ d les impôts neɣ d l'amende? Non, mačči d les impôts, lexbar yessefraḥ wiyi. Oh. Allah. L'amende. Non, non, ẓriɣ amek. Thank l'équipe n Béjaïa City, de la page deg Facebook. Ṣaḥ, acḥal yellan daxel ḍab? Tara teẓra. Nekni nejmeɛ-as-d nsiya iḍelli, deg mi neẓra la vidéo-yi, nɛel-d la cagnotte. Staw, staw, staw. Steɛfu, respirez bien. D'accord. Yeffeɣ, il y a beaucoup d'argent, waqila. Non. Respirez bien, bien. Voilà. Là, beaucoup d'argent. Allah, c'est un plaisir. Da llan plus de 9500 euros, inchallah. Da nejmeɛ-as-tt-id i teqcict-nni, inchallah, ad s-nefk i la famille-ines bac ad tt-nɛawen s-yes, inchallah. D'ici ce soir, inchallah, ssarameɣ ad s-d-nejmeɛ plus de, balak ad nelḥeq 10 000 euros leɛca, inchallah. Voilà. Plus de 9000 euros. Bon, l'enveloppe est vide, bien sûr, c'est symbolique. La cagnotte, akken qqaren di l'internet, mazal-itt en ligne. Arrac-agi n Bgayet, Bgayet City, c'est ça, Béjaïa City. Jemɛen-as, c'est des étudiants en plus. C'est un étudiant, qedmet s axxam, c'est un étudiant. Ahat, entre guillemets, yezmer, ahat, ur ad yezmir iman-is en termes, yeɛni, poliment parlant. Ur ad ifu ixeddem, ur ad yezdeɣ bien. Ixdem un geste, ur yezmir ad t-ixdem lwali, ur yezmir ad t-ixdem premier ministre, wacu i t-ixedmen. 9500, la cagnotte est en cours. Mazal-itt la cagnotte-nni tleddi, wa tleḥḥu. Voilà. Ça fait plaisir. D'ici, ncallah, leɛca, ncallah, ad nejmeɛ 10 000 euros, ad nɛawen cwiya. 10 000 euros, ça fait acḥal akken i tmurt? 200, 200 melyun, ncallah. 220 melyun. C'est un plaisir. Taqcict-nni, la coche, les bonnes humeurs. Qerreb-d s axxam, qerreb. Qerreb-d, même nekkini, j'ai une bonne nouvelle. Wa nekkini, atta dagi tebra, atta. C'est un mail. Wa d nekkini, au même moment, waqila, am keččini, cfiɣ. Même si txedmeḍ cci. Vers 21 heures akkenni. 21 heures, 21 heures 30 à peu près. 21 heures 30, ṣaḥa, ṣaḥa. Ok, arǧu kan ad nmuqel. Mačči kan tabrat-nni, anda akka tella? Ugadeɣ ukren, neɣ tt-ukren, c'est impossible. Ha? Atta, atta. Voilà. Atta, tu peux me faire un zoom, a Ccix Remḍan, s'il te plaît? S'il vous plaît, j'ai fait une cagnotte aussi dans ma page personnelle, 2170 euros. Tu peux zoomer? Tzemreḍ ad d-ternuḍ ssinna cwiya? Awi-d kan aportable-nni ar dagi, ma ulac uɣilif. Ma ulac uɣilif. Sqerreb-d aportable-nni ar dagi. Yemken, voilà. Acḥal akka, awi-d, qerreb-d afus-ik, qerreb-d afus-ik ar dagi, akka. C'est bon, Ccix Remḍan? Ruḥ kan, voilà, ṣubb afus-ik akkenni. Donc, ça fait exactement plus de 11 000 euros, ok. Plus 11 000 euros en une seule nuit, c'est-à-dire même pas 24 heures. Même pas 24 heures, voilà. Voilà, u la cagnotte mazal-itt en cours, aytmaten. Voilà, acu nebɣa ad s-nini i widak-agi imḍebbren-agi. Eh oui, vous avez pas de chance, les mains étrangères ont une fois de plus agi, ils ont frappé très très fort, kksen fell-awen sser. Voilà, ça fait plaisir. C'est un étudiant, i d-nenna, il cherche le stage yernu en communication. En communication, la communication. Voilà. S teqbaylit qqaren-ak axxam-is ur d as-yezmir, lǧameɛ yeṭṭef-as amezir. Hada le bon exemple tura, ça fait plaisir. Isem-is akken ma ulac uɣilif, a ḥbib? Munir, isem-iw Munir. Munir, ça fait plaisir. La page Bgayet City. Voilà, Béjaïa City. Béjaïa City, s trumit. Donc, ad nsellem fell-asen aṭas. Akk la page Mik Mik, donc on dépasse 11 000 euros. Inchallah. Pourquoi pas 20 000, inchallah, mazal. En 24 heures, on a ramassé ça. Acu nebɣa ad d-nini daɣen, mačči, llan widak i d-iḍeyben daɣen akken nniḍen. Illa yiwen, par exemple, n At Bubaddu, n At Bubaddu, inak mu sɛin ara axxam, ugad-agi, inak nekk ttɛiceɣ di Fransa akked yemma, netta yettɛic di Fransa, yemma-s ad tettṣwani di Fransa. Inchallah ad s-d-yefk Rebbi ccfa akken qqaren. Donc, sɛan une villa deg At Bubaddu, ddaw udrar kan, vide. Ma ulac uɣilif, on peut voir la villa. Voilà, qerreb-d kan s axxam. Voilà, villa-agi. Voilà. Voilà. C'est une grande villa, c'est un jardin. Attan ddaw n udrar direct, ddaw n udrar. Six chambres et une grande terrasse. Yernu tesɛa leǧnan dinna, iqrif, ṛṛemman, tout, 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 voilà. Yenna-yak, je suis prêt, ad sen-ǧǧeɣ tagi ad tt-zedɣen, indéterminé, arma d asmi ad d-afen axxam, neɣ arma d asmi ad sen-nebnu axxam, s la cagnotte-agi. C'est pas beau ça, c'est un plaisir. La, c'est un plaisir. Yufeg-aɣ uqermud, neɣ ya? Yuɣal-aɣ-d uqermud waqil. Wallah, ar yuɣal-d cwiya. Ça fait plaisir. La kan tesɛiḍ ad t-id-tiniḍ akka particulier? Non, c'est bon, juste. Hein? Ouais, la kan. Bah, je vous invite à participer, Michael, inchallah, nebɣa ad tt-nessaweḍ, parce que akka ça a l'air bzaf, Allah ibarek, mais wallah, cɛal 200 melyun, ulac d acu ad xedmen, ulac vraiment d acu ad ṣewwen ur tt-seysen deg tmurt deg lweqt-agi. Du coup, voilà, continuez à participer, inchallah, ad tt-nessaweḍ 10 000, inchallah, plus widak ad ttɛawnen dinna deg tmurt, balak, inchallah, ad nezmer ad s-d-nɛel kra. Voilà, voilà. Donc, après 11 000 passés, pourquoi pas 20 000, neɣ 30 000, bac kan ad bnun axxam bien, en même temps ad investin deg warraw-nsen, ad ɣren, u Rebbi kbir. Ça fait plaisir. Mačči weḥd-k i d-tusiḍ. Yesɛa imeṭṭawen meskin, ur ttru ara. Mačči weḥd-k i d-tusiḍ waqila? Non, Saɛd, avec une invitée. Aslama-inem, amek tettiliḍ? Ça va? Ça va. Kecm-d s axxam, ur neḥjib ara, ur neḥjib ara. Nesɛa ciṭṭaḥ la vaisselle ad s-txedmeḍ, ha? Non, y a pas de souci. Ça va, ciṭṭaḥ? Ça va. Labas? Alhamdulillah. I kemmini, acu kem-id-iwwin? En fait, je suis là avec mon pote. En fait, nessaram ad nɛawen taqcict-nni, pourquoi pas. Genre, bon, c'est lui qui a fait tout. Après. Ah bon, ça, c'est... Alors, bien. C'est lui qui a fait tout, mais tu l'as aidé comme ça, on a tchiṭa. Non, ayen i nezmer ad nexdem, pourquoi pas. Fkiɣ-d 10 euros nettat. Fkiɣ-d 10 euros, yerna txedmem ciṭṭaḥ n seksu, pourquoi pas. Oui, c'est sûr. Masalan, ad tpartajiḍ akked tmeddukal-im, ah oui, c'est sûr, voilà, c'est ça. Lbucalura, ctut n tyawin, aṭas. Ah, oui. Mačči waḥed tyawin kan, même avec tout le monde, lɛibad i nessen et tout, pourquoi pas. Ça fait plaisir. I kemmini, d tanelmadt, étudiante. Kif kif, en communication. La communication. Eh ben, nessaram-awen akken qqaren afud igerrzen. Inchallah, amin. Ça fait plaisir. Voilà. Ɛedda n tedwilt, d'habitude, nettuɣ, tesɛiḍ un mot particulier, ahat, i twacult-im neɣ acu? Profite. Bon, ttsellimeɣ akk ṣṣḥab n Bgayet, tout le monde. Bon, ṣṣḥab n Iberbac, ṣṣḥab n taddart-iw, akked imawlan-iw et tout. Ça fait plaisir. Keččini awal aneggaru? Qbel. Nettsellim daɣen i kul ṣṣḥab n Bgayet, ṣṣḥab n Lmub, ṣṣḥab n Tala Ɛiba, beaucoup plus. Et voilà. Ça fait plaisir. Ça fait plaisir. Vive le MOB, vive la JSK, JSMB, et puis pourquoi pas, vive la Kabylie. Voilà, vive la Kabylie, vive l'Algérie, vive le Nord africain, et vive la vie, vive la liberté, akken qqaren. Ça fait plaisir. D'habitude, amek nettsuɣu, yiwen, sin, tlata, yufeg-aɣ uqermud, ass-agi nettsuɣu, yiwen, sin, tlata, yuɣal-aɣ-d uqermud. Yuɣal-aɣ-d uqermud. C'est bon. As-d ar dagi, as-d, as-d, as-d. Mliḥ, ha? Yiwen, sin, tlata, yuɣal-aɣ-d uqermud. Voilà. Yiwen, sin, tlata, yuɣal-aɣ-d uqermud! Ah, ur tsuɣeḍ ara, wala ad tsuɣeḍ. Arwaḥ, arwaḥ. Ad tsuɣeḍ. D'accord. Yiwen, sin, tlata. Yuɣal-aɣ-d uqermud! Widak-agi d imḍebbren-nni-nneɣ, d imḍebbren, enfin. Syin ad inin d imḍebbren. Syin belli teḍra-d yiwet laksida, ur ken-ɛniɣ, ur ɛniɣ widak ad d-isellen. Yiwet laksida di temdint umi qqaren Msila. Di Msila, ih. Teḍra-d yiwet laksida, uli ad ruḥen akken qqaren d-awin timacinin-nsen bac akken ad sellken win akken di laksida, axaṭer amdan di tmurt n Lezzayer yezmer ad iɣ-yaɛ lbir, normal. Teɛrif, mais amdan bac akken ad iɣ-yas ad t-yut, c'est impossible. Argaz surtout, aqrur yezmer ad iɣ-yas ad t-yut akkagi, 30 centimètres, mais argaz ur yettɛedda ara, iba di tmurt teḍra-d ay atmaten, argaz iɣ-yas ad t-yut. Yernu non seulement iɣ-yas ad t-yut, iṣubb 30 mètres d akessar. Amek ara xedmeɣ? Ma tesyiḍ d afurṣa ad tfurṣiḍ ur yettɛedda ara, mais di tmurt n Lezzayer teḍra-d. Amek ara xedmen wigad-agi? Ur iḍaḥen ad t-id-kksen? Non, nnejmaɛen, gezmen-tt di ṛṛay, nnan-as ad s-nernu ssmana bac akken ad ssurin belli ma yawḍen ad tili lǧanaza. Parce que ma tili lǧanaza di tmurt di iɛedda, tella latay, tella les gaufrettes. Iba ruḥen ččan les gaufrettes n wergaz, mazal-it s ibeddi. Ma ad d-nini mazal-it s ibeddi, mačči yedder, mazal-it s ibeddi, parce que ur t-id-kksen seg uqadus-nni, netta yemmut 7 jours plus tard, yemmut, mais ur t-id-kkisen. Ẓẓyen iḍarren-nsen akka tettwalim dagi, ur setḥan, ur wennan, ččan latay, les gaufrettes, argaz mazal-it ddaw wakay, ččan ruḥen-d, yerna yumayen ddaw wakay, armi d neuvième jour i t-id-ssufɣen. Acu nebɣa ad d-nini dagi tura, widak-agi akka stufan, sɛan les moyens, et cetera, mais ɛicen ɣef tgucrar, neɣ s iɣimi, neɣ s tguni, et cetera. Mais winna, xas akka d aẓawali, ma yemmut s ibeddi, daxel uqadus. Qqaren-ak ad aɣ-ineɣ Rebbi s ibeddi. Beɛda wa yella, ihi, ad aɣ-ineɣ Rebbi s ibeddi. Amek akka ya baba, amigad-agi, tamurt n lgaz u lpitrul i ttɛicin kan s yebyur, ṣṣeḥra yakk tɣaz. Ma ssnen ḥaǧa ad xedmen Izzayriyen d imerjan. Ur zmiren ad ssufɣen argaz seg umruj. D iḥekkayen. Mais llan widak qui commencent à faire, par exemple, am wagi, wagi d yiwen uɣerbaz akken qqaren yiwen les primaires, le directeur-agi, il est malin, il est très malin, parce que yeẓra à n'importe quel moment aqcic yezmer ad iɣ-yas amruj. Acu ara yexdem imerjan-nni? Tellement, mbeɛd ḥerṣen, yugad belli iwɛer-asen bac kan ad t-id-ddmen. Isewseɛ-asen imerjan-nni, yexdem imerjan d imeqqranen, bac akken ma yeɣli wagi, ad ṣubben ad t-id-kksen normal, facilement, avec, neɣ ahat les travaux ara xedmen, aucune mesure de sécurité, rien du tout, ad twehmeḍ, neɣ ad tcikkeḍ. Lmuhim, azul fell-awen, salam ɛlikum, salam ɛlikum. Anṣuf yes-wen ɣer Yufeg-aɣ uqermud wis 63, normalement, ma nettu ara. Donc voilà, Nessaram tesɛeddam ddurt igerrzen, u nessaram, c'est-à-dire, ur teɣlim ara s ibaḍ imerjan, parce que di tmurt aɣirdem tneqq, lkulira ineqq, amruj ineqq, lqadus, yezmer ad teqqimeḍ ad d-iɣli fell-ak l'extraterrestre, donc tout est possible, faites attention à vous. Akken i qqaren, bac akken i d-nenna ihi, nesɛa, nehḍer-d ɣef ilemẓi-nni, Lɛayaci, ad fell-as yeɛfu Rebbi, u ad s-nɛezzi ttwab i yimawlan-is, xas akken ur t-nessin ara di tmurt n Msila. Illa par contre llan wigad t-issnen ɣef lklip-agi n Ɛyaci, azul fell-awen. يا دزاير طحت في البير، يا دزاير أنا بردان، يا دزاير خرجيني، يا دزاير أنا فوطيت، يا دزاير أنا فوت l'armée، يا دزاير، يا دزاير. أيه دزاير ما كاش، وحنا شعب الله غالب ما قدرناش. أيه اشكيهم من ربي ما تنساش. Akka tettwalim, 3 yyam waqila ma 4 yyam, ad d-ittsuɣu s yibir-nni, wa Lezzayer, ad d-issawal i gma-s, ad d-issawal i watmaten-is, ad d-issawal i ugdud, ur zmiren ad t-id-ṣubben. Agdud yexdem ayen i yezmer, akken qqaren, mais ur issin ara, mačči d ccɣel-is, widak i teɛna temsalt, ur d-intervenin ara, ma d widak msakit ruḥen-d un peu partout s les moyens, ur zmiren ara. Maɛlic, mais par contre, Mass Ḥmed Uyeḥya, le Premier ministre, il devait intervenir. C'est la première personne concernée, à part win akken i yellan seg répondeur depuis 2014. Donc, ass-nni Ḥmed Uyeḥya, wa Ḥmed Uyeḥya, ayɣer akka, ay argaz ak-d-isawal 3 jours, ur s-terriḍ ara? Pourquoi? ها؟ ما نعلقش وما نردش على مواطن عادي. ما تردش على مواطن عادي، ها؟ مواطن. Ah ouais. حامل بطاقة التعريف، حامل جواز السفر. مقيم وين يحب يكون مقيم، ماهوش شغلي. ماهوش نستهزأ به. Ah ouais. لكن ما ينتظرش مني نكبر به. صحيت. Ad yeɛfu Rebbi u yeɛfu. Idɣa d buɛdnen d yergazen at lbaḍna. Inna-yak مواطن عادي ما نعلقش عليه، ما نردش عليه, c'est-à-dire tamuḥqranit ɛinani. مواطن عادي, c'est-à-dire azzayri neɣ aqbayli, ass-agi d مواطن عادي, je vais appeler au pif. يا المواطن العادي، أرواح. Par exemple, au pif, deg ubrid, مواطن عادي, acu mu qqaren di Lezzayer, المواطن العادي. Azul fell-ak. Azul fell-ak, amek, amek? Sima Dda Arezqi, ça va, amek tiliḍ? Hḍer ciṭṭaḥ mliḥ bac ad nɛawed. Aql-aɣ ça va, alḥemdulillah. Ruḥ ad kecmet s axxam. Nekk Ḥmed Uyeḥya, مواطن عادي. Tzemreḍ ad d-tiniḍ acu txeddmeḍ kečč, ma ulac aɣilif? Nxeddem le sport depuis 89 à ce jour, plusieurs fois champion du monde. Arǧu, arǧu, مواطن عادي. Aytmaten, azul fell-awen. مواطن عادي, plusieurs fois champion du monde. مواطن عادي. Wagi, c'est 2018, médaille d'or. Wagi, troisième place, troisième place. Wagi, d ayen kan. 2018, مواطن عادي, aytmaten. Tzemreḍ ad taseḍ médaille d'or-agi déjà, ha? Kan d-hmur-agi yerbeḥ, aql-ik teffɣeḍ-iyi aɛtab, teffɣeḍ-iyi icennanen, ha? Voilà. Ḥmed Uyeḥya, مواطن عادي, ما يعلقش على المواطن العادي. Est-ce que asmi tewweḍ champion du monde, par exemple, Ḥmed Uyeḥya-agi ɛelleq ɛlik, neɣ invité-k-id, neɣ je ne sais pas quoi? Même pas, même pas, même pas un ambassadeur. Ad nruḥ akk, ttruḥun-d les équipes nationales yakk. Ttruḥun-d akk les ambassadeurs à l'aéroport, ttresevin-ten, nekkni, mais jamais tḥewsen akk fell-aneɣ. Personne tḥewsen fell-aneɣ. مواطن عادي, c'est-à-dire, tusam si médaille d'or, champion du monde, عادي, c'est-à-dire. Même pas l'accueil, ma tuɣaleḍ, on est la seule discipline i yesɛan les moyens, i yesɛan tout, mais nesɛa les capacités, newwi-d, cette fois-ci, newwi-d 18 les médailles d'or. Umi d-nruḥ, kksen-aneɣ setta les éléments, rẓan-aneɣ, kksen-aneɣ setta les éléments, kksen, si l'équipe-nni amek i nprépare akk akkenni, kksen-aneɣ setta, rẓan-aneɣ psychologiquement, sfeclen-aneɣ carrément. U setta-nni msakit, setta-nni, ila yiwen champion du monde, sin ulin-d aseggas-agi, yiwen yesɛa les titres, kimi yesɛa champion du monde. Acu-ten signalin? Signalin-ten d irebraben. Champion du monde, wagi, Nadir Neɛman-agi, Nadir Neɛman-agi, d aẓawali ameqqran. مواطن عادي, voilà. Iruḥ, yewwi ccɣel titre individuel di Maṣer, yekcem daxel ugeryaǧ, yewwi champion du monde. Yewwi champion du monde, ayen i swayes i iruḥ, 22 millions meskin, wallah, des fois, mais, wallah, des fois, cki lqahwa tesɛa deg uxxam, d aẓawali ameqqran, mais iḥemmel le sport, yettṣerrif, yettṣerrif si lǧib-is, yunur tamurt-is, mais ar ass-agi n wussan, lermir, d acaf ddayra. Ad nruḥ, ad nruḥ, ad nruḥ, stage de préparation, normalement, les procédures ad ilint valables. Normalement, ttceggɛen, normalement, ttceggɛen. Ad tsawlen ar DJS, DJS à la ligue, la ligue à le club. Nekkni ttgan-aɣ-d les SMS deg portable. Ccɣel nekkni neswa ara, sincèrement. Tbrisiḍ i la compétition, kini qrib 2004, 2018-agi, ǧǧan-iyi-d brisiɣ. Ǧǧan-iyi-d brisiɣ. Ǧǧan-iyi-d di l'hôpital brisiɣ, yiwen d-iḥewwes fell-i. Encore, wwin-iyi apaspuṛ-iw. Tagi upaspuṛ, justement, teḥkiḍ-id vite fait kan, amek teḍra tagi upaspuṛ? Wwin-iyi apaspuṛ-iw, nekkini nniɣ-as fket-iyi-d apaspuṛ de jeu bac ad régulariseɣ, parce que lliɣ zewǧeɣ dinna. Di la Hongrie. Ouais. Din i txedmeḍ championnat du monde. Voilà, voilà. La Hongrie. Voilà. D'accord, mbeɛd teqqimeḍ. Acu qqimeɣ, ǧǧan-iyi-d di l'hôpital, normalement. Ttun-k-id, ttun-k-id. Nnan-iyi-d 48 heures ad nuɣal ar ɣur-k, nekkini, madame-iw yeffeɣ tsellek-iyi. Am sama, ce jour-là, mazal yettxelliṣ dagi. Ǧǧan-iyi-d, nekk déjà ad nuɣal ar ɣur-k, ur d-iḥewwes ara fell-i. Wwin-iyi apaspuṛ, sawleɣ-asen, fket-iyi-d apaspuṛ. Moi, bac ad régulariseɣ la situation-inu. Ufiɣ-d des clubs dagi, j'ai contacté des clubs. Nnan-iyi-d d-contactin. Ceggɛeɣ-asen akkagi, après contactin-iyi-d, arwaḥ. J'ai un challenge deg la Suède, 5000 dollars, bḥal neɣ xesṛa. 2018-agi. Nniɣ-as fket-iyi-d apaspuṛ-iw, nniɣ-as ad nxemmem ɣef Lezzayer. Maɛlic, nniɣ-as fket-iyi-d apaspuṛ-iw, au moins bac ad kemmleɣ. Aql-i 9 mois, 9 mois, bientôt 9 mois, xedmeɣ akk sport akk. Xeddmeɣ akkagi iman-iw, mais les objectifs-inu rẓan-iyi-ten. C'est-à-dire, tura argaz-agi, atmaten, akka wen-d-yenna, plusieurs fois champion du monde, bref, on compte pas. Kksen-as apaspuṛ, non seulement on l'a pas honoré, mais kksen-as apaspuṛ, c'est-à-dire, on l'a bloqué, qerreb-d s axxam, on l'a bloqué, c'est-à-dire, non seulement ur t-awin ara, mais ǧǧan-t, ṭṭfen-as apaspuṛ d ssaba, même timura nniḍen ur yezmir, axaṭer yezmer, par exemple, dagi di Fransa, lukan i t-repérin, ad t-awin, ad ixdem, u Rebbi kbir, u ad s-xedmen les moyens, mais rẓan-t. Rẓan-t, voilà, tagi d tamurt. Wen-iqqar wergaz, ur ttakket idrimen, fket-iyi-d apaspuṛ-iw. L'histoire-nni n 17 milyun, amek i teḍra? Ka, bon, champion, fkiɣ-ak 17 milyun. 17 milyunin, en plus, ad txellṣeḍ 10% la taxe, nniɣ-asen nekk ttxelliṣeɣ 10% parce que c'est pas assuré. Lukan i tettxelliṣeḍ au moins les stages de préparation, am nekkni, am les équipes tiyaḍ, am tmura tiyaḍ, nekk, ma nekcem les stages de préparation, ad tettxelliṣem. Allah, 2018-agi, nruḥ, winat, isem-is, complexe anda nettprépari. Anda ɣ-ttawin lmakla, anda ɣ-ttawin lmakla, bac ad ciḥen, yella urestaurant dinna, ttawin-aɣ-d lmakla daxel tebwaḍin. Secours populaire. 8 heures, 8 heures, 8 heures, 8 heures i nxeddem les stages de préparation par jour. 8 heures, 8 heures, ttawin-aɣ-d lmakla daxel tebwaḍin. Mi truḥeḍ ad tɛriklamiḍ, susem, sinon kečč ad tedduḍ, kečč akken nɛreḍ. Tu peux pas tɛriklamiḍ, zeɛma. Fkan-aneɣ-d les visas, fic aɣ-d-fkan les visas, ad nruḥ ass-agi, ad nruḥ, nruḥ-d le 24, fkan-aɣ-d les visas ɣef 7, ɣef 7:30 tameddit, ɣef 2 n ṣṣbeḥ nerkeb-d. Ass kan ad truḥeḍ ad twezneḍ. Ass kan truḥ ad txedmeḍ la compétition. Bon, nwekk-as n Rebbi, a Dda Rezqi, faut pas décourager aqi dagi. Nekkni nxeddem ayen illan fell-aneɣ, sliɣ belli 17 milyun i k-d-fkan. 17. Acḥal i ixuṣṣen bac ad ḍelmen 20? 3 milyun, 3 bidun, 3 brikin. 3 briques, neɣ i ixuṣṣ. Ba, 3 briques. Ha? 3 briques, ha? Yiwen. J'ai pas de briques, hein, mais là, c'est pas grave, hein. Ça, yiwen. Ḥsebet, 17, 18, 19, 20. Voilà, au moins, akkagi tesɛiḍ 20 briques. Ça fait plaisir. Yufeg-ak uqermud a Dda Rezqi, qerreb-d s axxam. Yufeg, ad yafeg. Yufeg-ak uqermud. Ass-agi ad t-nerẓ waqil. Zeɛma ad tifkeḍ aqermud akkagi? Amek, ah? Prends pas le risque, akkagi. Sûr. Qqim da d kina, mi k-yufeg uqermud, mi twalaḍ yufeg uqermud, ruḥ-d ad terẓeḍ wayeḍ. Ṣaḥ, tanemmirt-inek. Et voilà, donc, meqqaren aytmaten, muwaṭin ɛadi, c'est malheureux, c'est-à-dire, d tamuḥqranit, nessaram ahat azekka ad d-dduqsen akken qqaren, u ad d-uɣalen s abrid, u ad d-mmektin belli nekkni d agdud, d agdud, tfehmem? C'est-à-dire, normalement, ils sont là pour protéger le citoyen. Le passeport, normalement, yesɛa azay di tmura n leɛlam, apaspuṛ yesɛa azay d ameqqran. Muwaṭin ɛadi daɣen, par hasard kan zeɛma ad ddmeɣ muwaṭin ɛadi di tmurt, acu meqqar muwaṭin ɛadi, par exemple, deg idurar, quelque part, deg idurar icawiyen, neɣ deg Uheggar, neɣ di tmurt n Leqbayel, muwaṭin ɛadi d tagi. Un exploit hors norme. Mačči yufeg-as uqermud-agi, aytmaten, tufeg s tezdemt. C'est-à-dire, texdem un câble, même zeɛma texdem pompier, zeɛma texdem ayen s-yehwan, l'opération de sauvetage, n'importe quoi, elle peut faire n'importe quoi. C'est un miracle, voilà, mačči muwaṭin lɛadi. Sinon, di tmura nniḍen, muwaṭin lɛadi, d acu-t? D wagi. Muwaṭin lɛadi, la ou la. Voilà. Muwaṭin lɛadi di tmurt n Lalman, Angela Merkel. Première puissance mondiale, économique, militaire, industrielle, tout ce que vous voulez. Attan di magasin, ad txeddem les courses, aytmaten, weḥd-s, s ucaryu-ines. Normal. Ça, c'est le muwaṭin lɛadi. Ma dinna ɣur-neɣ, alḥemdulillah, c'est-à-dire, on commence à apprendre un petit peu. Muwaṭin lɛadi, chez nous, nekkni, Mass Faxamatuhu, pour une fois, tenwa-ya bien les gardes du corps. Yusa-d simple, tranquille, bien les gardes du corps, enfin. Enfin, les cadres, là, la photo, bien les gardes. Parce que la dernière fois, les cadres, c'est les gardes du corps. Là, ça commence déjà. Donc, la photo, bien les gardes du corps, c'est déjà un bon. Mais pourquoi il est là, aytmaten? Parce que là, ils sont en train, pour la commémoration de l'assassinat n Ɛebban Remḍan. Imagine. Ils ont fait ça, hein? Ula xedmen la photo n Ɛebban Remḍan, neɣ pourquoi, qui a tué Ɛebban Remḍan, xedmen ccɣel-agi. Wagi d lmuwaṭin lɛadi di tmurt-nneɣ. Sinon, qu'est-ce qu'on a d'autre? Voilà. Apparemment, la dernière fois, on commence à investir, on commence à inventer. Nenna-k belli Lezzayer, pour la première fois, texdem takeṛṛust. C'est-à-dire de A à Z. Texdem-itt, tekfa-tt. Mais texdem takeṛṛust bien l'usine, parce que ma xedmeḍ takeṛṛust, avant tout, ilaq ad tesɛuḍ l'usine. Pour le moment, nnan-aɣ-d belli sɛan kan les usines de montage. Bac ad txedmeḍ takeṛṛust de A à Z, ilaq ad tesɛuḍ une usine de production. Donc, xedmen takeṛṛust apparemment bien l'usine de production. Ça, c'est un miracle aussi. C'est pas un pays ɛadi, wagi, c'est un pays exceptionnel. Nnan-ak daɣen nexdem un avion sans pilote. C'est-à-dire, commencen si tqacuct, wala commencen si tberwet dayen, commencen direct s l'avion sans pilote. Ils n'ont pas d'avion civil, mais c'est un direct l'avion sans pilote. On va voir la première puissance الإقليمية, نعم، qqaren les avions sans pilote. هذا التمرين الاستعراضي لمنظومات الطائرات بدون طيار الثاني من نوعه بعد ذلك الذي تم تنفيذه نهاية شهر أكتوبر الماضي، يؤكد حرص القيادة العليا للجيش الوطني الشعبي على المسايرة الفاعلة للتطور التكنولوجي الكبير الذي يشهده الميدان العسكري، لا سيما في مجال الطائرات بدون طيار التي أصبحت Voilà, ici, tour de contrôle, tour de contrôle. Voilà, atan ukessar, ukessar, ṣubb, ṣubb, ṣubb. Tamurt en crise, tamurt en crise, netta yuɣ-d aportable. Ṣubb ukessar, rnu ṣubb, ṣubb, piqué, voilà. A bu qamum, a bu qamum, tamurt d taqacuft, keččini tuɣeḍ-d aportable. Yernu d ajdid, d ijdiden-agi, d ineggura-agi. Awi-d, awi-d, awi-t-id i k-d-nniɣ. Err-it-id daxel upuciḍ-agi. Err-it-id daxel upuciḍ-nni. Err-it-id daxel upuciḍ-agi. Voilà, akken ad teqfizeḍ, a bu qamum. Ruḥ tura ad tessiwyeḍ si lkiosque ɣef yiman-ik. Voilà, akka tettwalim ihi le fameux avion militaire. J'imagine amek ad texdem. Bon, peut-être Lezzayer 7, ur neẓri ara. Bon, ça m'étonnerait. En fait, c'est un drone. Un drone. Kien yesɛa un drone, uɣeɣ-t-id 700 euros, taf, tkumundiḍ ad iruḥ. Mais balak, normalement, il va xedmen pour la défense, pour sécuriser le territoire, et cetera, pour les interventions compliquées, bac ad tsellkeḍ imdanen et tout. Mais nekkni di tmurt, kan nexdem vraiment un drone, un avion sans pilote, akkagi ara s-xedmen, c'est-à-dire, ils vont l'utiliser, ad k-kidnappin, ad k-akuren à distance. Ad tleḥḥuḍ s téléphone, ad k-brakin, ad k-tekksen, ur teẓriḍ ara même pas d anwa i k-t-iwwin, ur teẓriḍ ara même pas d anwa uma ara tcetkiḍ. Bon, iḍelli ɛeddan-d warrac-nni i d-ixedmen la cagnotte pour la petite Malḥa. Donc, on a ramassé, je ne sais pas combien, waqila 11 000 euros. Donc, on va faire un point avec eux. Ad s-nini gma-tneɣ Munir, azul fell-ak, wa nṣuf yes-k, muwaṭin ɛadi aussi. Saḥa Munir, ɛeslama-inek, kcem s axxam. Azul fell-am, ça va, labas. Muwaṭinin ɛadiyin, wigad-agi aytmaten, sauf qu'ils sont étudiants déjà. En communication. Communication, kif kif. Voilà. Donc, grâce à Faxamatuhu, fkan-asen-d les bourses si tmurt bac ad qqaren dagi. Neɣ akka, neɣ? C'est la bourse i d-ruḥen. La bourse n papa. Voilà. T'as pas de bourse? Non, acu akken la bourse. Rien. On n'a pas de droit. Rien du tout. Ḍebber aqerru. Ḍebber aqerru. Kif kif. Ṣleḥ-it imawlan-nneɣ. Wallah. Bien sûr. Ad ten-iḥrez Rebbi. Ncallah. Aset-d kan ciṭṭaḥ ar dagi, parce que, bon, acu akken i d-nenna iḍelli, tɛeddaḍ-d, parce que normalement iḍelli ad nsekles tizlit, tadwilt-agi, mi d-tɛeddam, txedmem-d une cagnotte, elle était Elle était à 9000. Elle était à 9000. Déjà, à peu près à 17 heures akkenni. Leɛca-nni nelḥeq exactement comme on espérait, déjà nelḥeq 11000. Nekkni on a visé 10000 leɛca-nni, mais nelḥeq 11000. Après, telḥeq 15000, après, akka tura tesɛa 15000. 15000 euros, c'est un plaisir. Donc, tagi telḥeq 15000 euros. Telḥeq, iḍelli leɛca telḥeq 15000. Voilà. 15000 euros, zeɛma kan tessekneḍ capture akka gar dagi vite fait. Ah oui, maɛlic, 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 c'est pas grave. Placez-t, taf. En tout cas, je l'ai publié sur la page, je marque. Ṣaḥ a ccix. Cuf, xedmeɣ-d kan capture d'écran-nni, ma ulac aɣilif. Tu l'as comme capture. 10 minutes, 15 minutes. Voilà. Ok, 15000. La même chose à Cheikh Ramadan, hein. Attends, hein. On va faire pareil, hein. Donc voilà, عاود afus-ik هذاك. Ah, Cheikh, s'il te plaît, fais-nous un petit zoom. C'est bon. Voilà, donc il y a 15000 plus, 15003,99 euros centimes. Voilà, plus 4300. Voilà, donc, exactement, on a ramassé la somme de 19000, presque 300 et quelques. Voilà. Donc, la cagnotte-agi mazal ssmana, ma yebɣa Rebbi, on peut atteindre 20 000 euros. Voilà, que j'ai décidé de l'arrêter parce que c'est pas évident de retirer une telle somme déjà par rapport à les démarches nickel. Mais bon, j'ai mis le lien daglac, du coup, cɛawec-nni bɣan mazal ad fken directement à la cagnotte-nni t-organisé ticci. D'accord. Mbeɛd, donc, tu as entamé un processus bac ad débloquer la première somme. Exactement, on a commencé, du coup, après, on a eu des problèmes à propos des papiers, parce que nesɛa les papiers n imawlan. Acu le problème ? Exactement, parce qu'en fait, pour débloquer une telle somme, il faut, inchallah, une pièce d'identité, le bénéficiaire. Ouais. Du coup, comme taqcict-nni elle a 13 ans, du coup, nekkini tɛamt amek deg tmurt, 13 ans tesɛa ara passeport. D'ailleurs, normalement, le bébé ad tafeḍ yesɛa passeport, mais dinna la. J'ai contacté son père iḍelli leɛca, mais malheureusement, tesɛa ara. Du coup, tura, normalement, on les a contactés bac ad s-d-ɛellen un passeport vite fait. Neɣ ad d-kken directement les papiers n imawlan-is. Ma zemren. T'inquiète pas. Normalement, nessawel ar tmurt, zeɛma tamurt kullec d tamusni. Hein ? Nessawel ar tmurt, donc ils sont en train d'activer bac ad s-d-xedmen un passeport. Donc, win akken i nceggeɛ akken, atan teṭṭef ciṭṭaḥ l'encombrement, mazal waḥed 5 neɣ 10 minutes bac ad yaweḍ ar dinna. Donc, ad nuɣal arma d ɣur-s, ad nuɣal arma d ɣur-s. A Dda Munir, isem-im akken ttuɣ? Karima. Salima. Salima, Salima, voilà. Vous allez participer à l'émission, bien sûr, aql-iken dagi. Tessoutenim di tmurt, neɣ tekfam? Moi, j'ai une licence pareille, Salam. La même chose. Donc, c'est la soutenance. Est-ce que tḥeḍrem i la soutenance n Zux, asmi i yessutuni? Non. Wali d'Alger. Non. Vous voulez voir comment la soutenance n Wali d'Alger? Vas-y. On peut voir, Zux, la soutenance, s'il te plaît, cher. ولا العاصمة زيادة على المخطط La soutenance تاع Zux. مخطط الاستراتيجي. الاستراتيجي. استراتيجي. استراتيجي. زيادة على المخطط الاستراتيجي. Ouais. احنا اليوم، 150، 100، لا، 15 اورو. 15 اورو. نعمروا سيارتنا بمكاتب الدراسات. والمقاولين اللي راهم يشتغلوا في القصبة كلهم 100% مع يد العاملة، كلهم 100% جزائريين. والغلاف المالي. نرجعوا، ها. Dagi k-iqqar, teẓriḍ ɣef wacu d-ihedder dagi? Parce que apparemment, la soutenance-nni stratégie, wala laisse tomber, ça veut rien dire. Et là, je ne sais pas ɣef wacu ihedder. Dagi yewweḍ-d ɣer yiwen n sujet, k-iqqar la Casbah d'Alger, bɣan ad tt-rénovin, txemmem la rénovation. Mbeɛd, ils ont contacté une entreprise, enfin, l'entreprise, un architecte français, Jean Nouvel, yettwassen mliḥ dans le monde, mais yettwassen s les gratte-ciel, tu vois, c'est pas dans le patrimoine. Pour une enveloppe de 26 milliards, 26 000 milliards n tmurt. Voilà, Zux ak-iqqar, gaɛ wigad i ixedmen dinna d Izzayriyen. Et pourquoi dépenser une telle somme Puisque tous ceux qui vont travailler dinna, c'est des Algériens. Le paradoxe. Kemmel kan. يعني، ما شاء الله، كمرحلة الأولى، 2600 مليار، 2400 مليار دينار، donc القطاعي، 200 مليار ميزانية الولاية. ميزانية الولاية، أرجو، ميزانية الولاية. Ça veut dire c'est de l'argent qui va être dépensé, c'est de l'argent de l'État. ميزانية الولاية، l'État, فاهم bien. Donc, c'est l'Algérie qui paye jusqu'à ar tura. Kemmel kan. حتى النفقات نتاعو من عند l'Île-de-France. Dans une phrase, l'État va dépenser une telle somme. Dans une même phrase, c'est-à-dire toutes les dépenses vont être couvertes par, d acu, yeɛni, acu tettxemmimeḍ fell-as? Répondez. C'est un schizophrène. Un schizophrène, carrément. Hein? Déjà, rien que sa voix fait rire, alors là, déjà, kemmini. Il est à côté de la plaque. À côté de la plaque, carrément, hein. Voilà. في إطار اتفاقية اللي ما بين الولاية، وراه المشكل؟ هذا c'est une aubaine, c'est une chance pour nous d'être accompagnés par un architecte de renommée mondiale. الناس راهم غايرين. سمح، انت سمح. سمح، سمح. أرجو. يقول حاشاكم. حاشاكم. Tu peux la mettre un peu, juste un peu en arrière, s'il te plaît. Un petit peu en arrière. Voilà, attends, hein. Concentrez مليح. C'est une aubaine, c'est une chance pour nous d'être accompagnés par un architecte de renommée mondiale. الناس راهم غايرين. انت سمح. اخر انجاز نتاعو c'est le Louvre نتاع ابو ظبي، هو اللي انجزو، ويعرف الاسلام والمسلمين والعرب خير منا احنا. هذا Jean Nouvel, c'est un juif certainement. يعرف الثقافة الإسلامية، يعرف العرب خير منا، خير أنا، c'est-à-dire، كمية، je ne sais pas ce qu'il a. وزيد هو قال جيت نسمع منكم، وقال لنا نتشاوروا، اعطيوني الآراء نتاعكم ونقول لكم، نعطيكم أفكاري. نتشاوروا ويجي يعاوننا في الأفكار، لا أكثر ولا أقل. مخي مليحة. Dagi, c'est ailleurs dagi. Folklore normal, مخي dagi tezɛef. Tagi, ma yebɣa Rebbi, ad sen-tt-yefk aqermud-agi. Ma yebɣa Rebbi, ad sen-tt-yefk aqermud. شوف، كاين انت وربي. Tagi, normalement, mačči truḥ, c'est une citoyenne simple, عادي, akken neqqar. مواطن عادي. مواطن عادي. Ur tesɛi ara axxam, yusa-d zzux quelque part di Alger, je ne sais pas anda. Terẓa akk, texdem akk smir-agi, teḥbes iḍebbayen, nekk ǧǧiɣ ad taweḍ, tewwet s uqerru, muqel acu s-tenna. شوف ربي وانت. شوف اليوم سنين، عباك شنو؟ لا، لا، ما Voilà, كاين ربي وانت. Est-ce que vous avez un commentaire sur le personnage déjà, ya dagi? C'est choquant, wallah. Ceɛl akken i yeqqar, on a le gouvernement qu'on mérite, en fait. Sérieusement. Wallah, d annect-a, ad teẓreḍ lɛibad akka yekkaten ccita ɛinani. Ɛinani. C'est triste quand même. C'est triste. Wallah, pour une Algérie, pas. C'est quoi votre souhait pour l'Algérie ? En tant qu'étudiant, déjà. Aqcic-nni d-iruḥen, bien sûr, champion du monde plusieurs fois. Je suppose, dagi ad teqqimeḍ ad d-rẓeq, neɣ? Tuɣaleḍ ar tmurt. Enfin, tuɣaleḍ, inchallah, voilà. Et kunwi, par exemple, en tant qu'étudiant étranger, nekkini kif kif ruḥeɣ d étudiant étranger, qqimeɣ. Et kunwi, est-ce que teqqimem dagi neɣ tuɣalem ar tmurt? Ma tuɣalem ya bad am widak-agi. Non, franchement, je pense pas ad qleɛ. Sincèrement, c'est, ma teqqim akka lḥala, genre ad qleɛ akka. Enfin, c'est-à-dire, ad tuɣaleḍ akken nniḍen, voilà, exactement. Ok. كيف كيف، c'est pareil. Ad neṭṭef akken qqaren la régie, ma ulac uɣilif. Est-ce que correspondant-nneɣ Yuf Uqermud mazal-it? Acḥal i s-mazal? Mazal 5 minutes. Ok, d'accord. Tu nous donnes une petite surprise, n'importe quelle photo ou vidéo, ils vont les commenter, nos invités. Donc, comme c'est des étudiants en communication, on aimerait bien les initier un petit peu. Ciṭṭaḥ, nessen, ad sen-tnemmey. N'importe quelle vidéo, photo, a Ccix. Voilà. Il commence keččini, après keččini. Non, sérieux, fais, mačči d nekk, d kečč, aql-ik d kečč. D acu ad d-nɛtaber i tgwin deg les vélos? Déjà, je pense pas que c'est en Algérie, c'est, parce qu'on n'a pas ce genre de truc. Kan di tgarin les vélos. Du coup, je sais pas. Qerreb-d, qerreb-d kan aya. D nnuba mihi, d acu ad d-tiniḍ di tteswira-agi? Bon, jamais ẓriɣ déjà truc-agi deg Lezzayer. En plus, ula yella sɛan lḥeqq wayaki d-yeggaren taberwiṭ-is zdat-s, parce que deg Lezzayer, tout est possible, quoi. Nekkini, je peux te dire, acu yeswehmen di la photo-agi, par exemple, pourquoi ils vont attacher une brouette? Bon, déjà, zemren ad t-akren. Déjà, axeddim tura di tmurt, ad tḥewwseḍ axeddam ad k-xellṣeɣ, ur t-tettafeḍ ara. Bah ouais. Imagine, wa d-iruḥen ad yaker taberwiṭ. Neɣ ahat d yiwen ad tafeḍ meskin d axeddam, s tberwiṭ i ikeččem s axxam, tellement il a pas de voiture, tura yekfa axeddim, neɣ xeddmen covoiturage, amaṣuten di ddu, xeddam akked-s, neɣ. D'accord, tamezwarut, vous l'avez réussi. Ad nernu tis snat, mais qassim décontracté. D'accord. Saḥa. Une autre, s'il te plaît. Voilà. Ah ouais, ça j'ai vu. Inch'Allah. Déjà, on voit déjà la différence d'âge entre les deux rangées, plus, ouais, ils ont le truc, ouais, كاين العين في الراس ماشي في الكرة. Tewwiḍ-iyi tikti-iw direct, ruḥ kan nnuba. C'est presque pareil. Non, non, il faut dire, vas-y, dis-le. Bon, nekkni deg tmurt-nneɣ, ccɣel nekkni mtefqtin, nessen kullec deg uqerruy-nneɣ, c'est pas la peine ad nawi. On fait pas nekkni des trucs. Non, non. Après, même la manière amek i qqimen et tout, c'est différent, yak. Tagi, c'est une délégation coréenne, asmi d-usan les Coréens, bac ad xedmen un partenariat gagnant-gagnant, i k-nnan, entre la Corée et l'Algérie. Bon, les Coréens xedmen, c'est sûr, nɛedda-d deg wawal Izzayriyen, mačči nekkni, ccɛeb, widak-nni ur xeddmen ara, widak-nni akka s-wayeḍ, ils prennent note parce que c'est eux qui travaillent, ma widak-nni ẓran belli ils vont pas travailler, ils font de la figuration, croisent les bras, ttraǧun ɣef 12 ad fṭren, ad ddu restaurant, ad fṭren, et tout. Ok, ad d-nernu tayeḍ, ça commence déjà. Une autre. Oh là là. Lukan Jazairi. C'est ça. Macron, lukan yusa-d d Azzayri. Lukan yusa-d d Azzayri. Lezzayer ur sɛin acu ad xedmen, du coup, commencé, acu ad txedmeḍ akka meskin i Macron? Nekkni nettɛic Macron, hein? On est bien. Sérieux? Ah, bien sûr. Nekkini, je peux te dire, ahat la crise, aṭas i tenwa depuis la crise des gilets jaunes, il s'est réfugié quelque part, je ne sais pas où. Umbeɛd, yufa anda iruḥ, iruḥ, ah ouais. Voilà, yugad bac ur t-ttɛeqqalen ara, donc il s'est déguisé comme ça. Ça commence, hein, franchement, c'est grave, on a un diplôme. Une autre. Ah, ça c'est, في قضية Ɛiyac, الله يرحمه. Yiwen, yiwen, c'est mieux. Voilà. إيه، ẓriɣ شحال وين نمشي، الحماية المدنية، يعني زعما خدمن بلا les moyens مساكين، ẓriɣ s winna, s upiyuc i ɣazen bac ad t-id-kksen. Du coup, vraiment bravo. Parce que nutni xedmen d acu yellan fell-asen, c'est juste, c'est manque de moyens xedmen akka. Voilà. Toi? C'est pareil. Genre, nekk j'ai bien suivi le truc, presque mi d la fin. Teẓriḍ belli, bon, lḥukuma ulac. Mais oui, par contre, ils ont vraiment, d ccɛeb i ten-iɛawnen, bon, الحماية المدنية تعاون-iten, même si ulac les moyens, les moyens n ccɛeb et tout, mais bedden d irgazen jusqu'à la fin. Jusqu'à la fin. C'est un plaisir. Vous êtes pas loin, en fait, c'est ça, les pompiers qui ont aidé. En fait, ad ttɣizin waḥed 7 jours, jour et nuit, ur ččin, ur steɛfan. Justement. La, tagi, c'est une vidéo, capture d'écran. Dagi, heddren akk baba-s n Lɛayacagi, ad s-yeɛfu Rebbi. C'est-à-dire, nihni, ruḥ-d ɣur-sen, ini-as steɛfut. Nnan-as ur nezmir ara ad nesteɛfu, ini-as non, steɛfut, ma yella wen-d-innan, ini-as d nekkini ad nqabel. Baba-s, argaz, c'est-à-dire, mmi-s, atan au fond du puits, mais wa iɣaḍen, c'est-à-dire, wa belli, twam akken xnunsen akk, ils ont même pas la tenue, ini-asen non, steɛfut, ma yella wen-d-innan d nekk. Ini-as ma yenna-yawen-d ccaf-nwen, neɣ je ne sais pas, d nekkini. Ça fait plaisir. Ad d-nernu yiwet après, ok. Ah ouais, dépannage, la poussette. Ouais. Comme il travaille pas, ulac acu ad xedmen, du coup. Non, wagi qqaren-as di tmurt-agi n Fransa, lqanun n code de la route, il y a un stationnement abusif. Ma tdépassiḍ sur une même place 7 jours, ak-awin takeṛṛust-ik. Du coup, wwin-as la poussette n dagla. Oui, c'est même ta poussette. Mais di tmurt-nneɣ, yella yiwen yesquatti le pouvoir. Waḥed 20 ans yagi. Yerna-as la poussette. La poussette, mazal la poussette, mazal ur t-wwin ara. Donc, nɛawed lina nceggeɛ une délégation, les journalistes, qqaret-d dagi, les journalistes ar tmurt. Est-ce que les journalistes n Yufya Uqermud yewweḍ ar tmurt, ay aḥbib-iw? Ṣaḥa, sɛeddi-aneɣ-d journaliste n Yufya Uqermud. Allô? Allô? Oui, azul fell-ak. Très bien, dagi mačči ḥaca d Aqermud i yufgan. Yufya Uqermud, anwa akka yellan ɣur-neɣ ɣer tilifun? Yufya Uqermud, Karim, Karim yid-k. Saḥit a Karim, Karim Tabou akked-neɣ ihi. Sɛiɣ yiwen umeddakel-iw dagi, ẓriɣ amek tamurt-nni neɣ kullec d lmaɛrifa. Yak, ma ur tpusaḍ ara, ur sɛiɣ acu ak-d-xedmen, yesɛa ciṭṭaḥ n problème, ma tzemreḍ ad s-t-id-rregliḍ. Tura acu ak-d-iniɣ, wellah ar acu lmeɛrifa. Taqcict-nni akken i d-iheḍren, i d-ixedmen la vidéo di Facebook. Est-ce que zeɛma ak-d-ixdem, akken qqaren, ak-d-iḍif un service, yezmer neɣ ur yezmir ara? Acu ak-d-iniɣ, tura tamusni tamezwarut n Rebbi, tis snat nxeddem tazmert-nneɣ, mačči d tamusni, nekkni ilaq ad nessifeg aqermud. Ah, akka Dda Karim, ad d-ǧǧeɣ ihi gma-tneɣ ak-d-ihḍer, acu d aɣbel-ik? Salam ɛlikum. En fait, la cagnotte-nni bac ad nezmer ad tt-ndébloquer, tesɛa une, je sais pas, une, amek i s-qqaren, cɛal, la réglementation dagi-nsen qqaren-ak, ma tdépassi 1000 euros, il faut, cɛal, ad sen-tfournit une pièce d'identité le bénéficiaire-nni. Du coup, nekkini, cɛal, tellement ɛlit f isem n teqcict-nni, je sais pas, est-ce que c'est possible d'avoir une pièce d'identité n teqcict-nni beddat? Tura nekkini ɣef ṛṛay-agi i d-usiɣ, yeɛni aql-i deg uxxam n teqcict-agi, ur d-iniɣ lḥal-agi ay ttɛacen, mačči d ayen ara d-iweṣṣef bnadem, lmizerya taberkant. Usiɣ-d ad ẓreɣ baba-s, ad ẓreɣ taqcict, ad wen-tt-id-sɛeddiɣ, ad d-hḍer yid-wen. Ayen yeɛnan lekwaɣeḍ, nekkni ad nexdem tazmert-nneɣ, ayen akk i yellan di lmejhud-nneɣ ad t-nexdem i wakken ad nerfed leɣben fell-asen, i wakken ad ten-nɛawen, ncallah. Tanemmirt a Dda Karim. En fait, acu yebɣa ad k-d-yini, axaṭer taqcict-nni tellement elle est mineure, elle n'a pas le droit à une pièce d'identité di tmurt-nneɣ, mais dagi, comme la cagnotte-nni, les deux cagnottes, nexdem-it-id ɣef yisem n teqcict-nni, bac ad débloquer les cagnottes, ilaq ad as-nceggeɛ une pièce d'identité n teqcict-nni, belli c'est pas une arnaque, sinon ils vont pas la débloquer. Donc s'il y a un papier qui fait office de pièce d'identité, par exemple la passeport, neẓra belli la bureaucratie di tmurt amek. Donc si vous pouvez, akken qqaren, ad ɣ-débloquer la situation-agi, c'était un plaisir, voilà. Teẓriḍ, je vais m'occuper de ça. Ayen akk yellan di lkaɣeḍ ad d-ibeggnen belli c'est pas une arnaque, et puis taqcict-agi tella, et puis llan imawlan-is, tesɛa lekwaɣeḍ u kullec. Ad nexdem akk ttawil i ilaqen, ahat ad yeṭṭef cwiya lweqt, ad nini ssmana, 10 ayyam au maximum. C'est bon, c'est bon. Mais nekkni ad nazzel, ad nexdem akk lmejhud-nneɣ i wakken ad nrégler lekwaɣeḍ, ncallah. Ça fait plaisir a Karim, tanemmirt-inek. Zemreɣ ad tesɛeddiḍ ahat baba-s neɣ taqcict-nni neɣ... Attan ad k-sɛeddiɣ Malḥa, Malḥa tacbiḥt-nneɣ, ad k-id-sɛeddiɣ ad d-tehder yid-k. Aya, ṣaḥa. Attan ɣur-k. Allô? Azul fell-am. Azul a gma. Azul fell-am a Tapupit, ay isem n yemma. Ẓriɣ belli yemma isem-is Malḥa, neɣ ur teẓriḍ ara? Naɛam? Naɛam, yemma isem-is Malḥa, kif kif am kemmini. Isem-iw Malḥa. Allah ibarek. Nniɣ-am tavidyut i d-txedmeḍ tgerrez mliḥ mliḥ. Imi xas akka meẓẓiyeḍ, umeɛna tceggɛeḍ-d yiwen umisaj, akken qqaren, yiwet n tebrat meqqret mliḥ, mačči ɣef uxxam-nwen kan, mais ɣef l'immeuble-nni entier, ɣef tmurt n Leqbayel entière, ɣef Lezzayer entière, c'est-à-dire tceggɛeḍ yiwet n tebrat mliḥ, c'est-à-dire kemmini tura, ass-agi tuɣaleḍ ccɣel porte-parole, d kemmini ay yettdafan ɣef yizerfan n yemdanen, d ayen igerrzen mliḥ. Yerbeḥ. Yerbeḥ. Mačči akk keččini iheddren di vidéo-nni, tura tsetḥiḍ ciṭṭaḥ zeɛma deffir tilifun. Ha? Naɛam? Naɛam, di tilifun cwiṭ tsetḥiḍ, mais la vidéo-nni tceɛleḍ-asen-d. A gma, lḥeqq-iw i d-ssutreɣ. Axaṭer neṣber i kullec, meɛna dayen, neṭqeɣ-d. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa a weltma-tneɣ. Meɛna ur tqelliq ara, kemmini tceggɛeḍ tabrat, tabrat-nni neṭṭef-itt-id, tceggɛeḍ-tt i widak i ɣ-iḥekmen, enfin, i wayi, i bac ad nefken axxam. Nekkni nexdem-d une cagnotte, fehmeḍ? Nejmeɛ-d idrimen. Tura d leḥbab-nneɣ, kul yiwen ansi, si tmurt, si Marikan, si Kanada, un peu partout. Nekkni neǧǧa-d nejmeɛ 500 euros neɣ 1000 euros bac kan ad ken-id-nɛawen. Mais finalement, nessaweḍ-d la somme swayes nezmer, tzemreḍ ad taɣeḍ axxam. Ma yebɣa Rebbi, tzemreḍ ad taɣeḍ axxam tura. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa mi d-terram tiɣri-inu. Voilà. Mi d-terram akk tiɣri-inu. Tanemmirt. Tanemmirt-nwen aṭas. Am win iɛawnen deg di tmurt neɣ berra tmurt. Ad sen-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ad sen-ttmenniɣ teɣzi n leɛmer. Mi barek Rebbi, ṣaḥit. Ḥemmleɣ-ken i merra. Wa, nekkni nḥemmel-ikem. Ncallah, Ad tesɛum ayen tettmennam, ncallah. Ncallah, a jidda Mayḥa, tanemmirt. Ad theddeḍ sɣur yemma, tanemmirt. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Tura nekkni acu am d-nini? Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Mikmik. Ṣaḥḥit a nna Mayḥa. Tessneḍ Mikmik neɣ ur tessineḍ ara? Tettwaliḍ-t déjà uqbel? Wallah ma walaɣ. Eh ben, tettawit ad twaliḍ ihi. Liccan-agi nekkni. Eh, ṣaḥ, ncallah ad twaliḍ. Tura, imi d kemm i d-ixedmen tiɣri, tura kemm i d-nesteqsi. Ma tebɣiḍ am naɣ axxam, ma tebɣiḍ am naɣ axxam, neɣ am ten-nefk d idrimen ad tebnuḍ yis-sen. Acu tebɣiḍ? Baba gma, nekkini tura, ncallah ad ɣ-d-neqbel s teɣri-agi, ma ɣ-fken axxam neɣ ala. Ṣaḥ, ṣafi, ad wen-ten-id-nceggeɛ, ma fkan-awen axxam, xedmet e-commerce, ma ur fkan ara axxam, bnut yis-sen. Ma fkan-aɣ axxam, atan tenniḍ-d acu ara nexdem yis-sen. Ma ur fkan ara ayen i d-rnan sɣur-wen, ad ken-ibarek Rebbi, ad naɣ directement axxam. Ṣaḥit. Ata gma-tneɣ, présente-d iman-ik. Malḥa, nekk d win i m-d-iɣran iḍelli, ma tecfiḍ fell-i. Nɛam? Nekk d win i m-d-iɣran iḍelli leɛca. Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma. Bla mzeyya a Malḥa. Ɛlim belli daɣen d iẓawaliyen i kem-iɛawnen dayem, mačči zeɛma la plupart d les étudiants, ḥeqq Rebbi, ma sɛan même pas msakit, ur xeddmen ara, mais akka ceɛl, ẓran, tettuc-iten mliḥ la vidéo-nni tɛelleḍ. Voilà, bɣan ikla ad kem-ɛawnen. Ma kayen belli la cagnotte-nni, mais wellah ar mazal wak d-ittceyyiɛen, mazal bɣan ad m-d-rnun. Nnan-aɣ-d, nebɣa ad s-nekk le maximum, ncallah, bac mačči ḥaca axxam-nni, neɛlem belli lḥala-nwen, baba-m d ameɛluk meskin. Bɣan zeɛma ad t-ɛawnen, même deg lxedma, ncallah, tura neẓra amek. Ncallah, ncallah. Mačči d yiwet. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa a gma. Bla mzeyya. Yal win i iɛawnen, yal win i d-yekkan sɣur-s, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yal win i d-yeqḍan, xas akken ur d-iruḥ ara, iceggeɛ-iten-id, ad sen-yeɛṭi ṣṣeḥḥa, yewweḍ-iyi-d kullec. Tanemmirt. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa mi d-terram ɣef tiɣri-inu. Tanemmirt a Malḥa. Am d-nesɛeddi weltma, am d-teǧǧ tiɣri. Ṣbaḥ lxir Malḥa. Lxir, lxir a weltma. Labas? Am lweqt, ṣṣwab fell-awen. Lḥemdulillah. Ciṭaḥ temɣart, awa ad tt-nbuj ar ssinima tagi. Ciṭaḥ temɣart. Nekni nebɣa ad kem-nɛawen s les étudiants, mačči siwa les étudiants ɛla kulli ḥal. Atan lɛibad akka bedden d waḥid yid-m, neɛlem belli, bon, t'es pas la seule, mačči siwa kenwi i yettɛicen akkenni, nekker-d akk deg uxxam n Leqbayel, nekker-d akk deg uxxam Uqermud et tout. Neẓra belli même si t'es pas la seule en fait sur le terrain, mačči kemmi kan i yettɛicen la vie-nni, mais bon, kemmi tessawḍeḍ-d un message vraiment yettouchi merra lɛibad parce que ẓran belli d ṣṣeḥ, d tayi d lḥala-nwen. Ncallah a Rebbi, nekni ad kem-nɛawen, ad tzemreḍ ad txedmeḍ lḥaǧa, ncallah ad kem-d-fken axxam, ad teqraḍ, kemm d weltma-m, même yemma-m, ad d-iceyyeɛ Rebbi ccfa i yemma-m, parce que baba-m yenna-d belli d amuṭin. Voilà. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa a weltma. Ncallah, ddeɛwat-agi i k-id-bab, ncallah ad tfeḍ. Tanemmirt a jidda Malḥa, lweqt a ɣ-yettaǧǧa, xaṭer ẓriɣ amek, tadwilt-agi, ssaɛa kan i tesɛa. Ma zemreɣ ad tɛeddiḍ baba-m vite fait kan, ad ɣ-d-yini un wawal. Yerbeḥ. Qqim di lehna. Malḥa, tzemreḍ ad tsuɣeḍ yufeg-aɣ uqermud, neɣ yeqqel-aɣ-d uqermud? Tzemreḍ? Nɛam. Am d-iniɣ yiwen, sin, tlata, kemmini suɣ, ini-d yeqqel-aɣ-d uqermud. Yeqqel-aɣ-d. Nekk am d-iniɣ yiwen, sin, tlata, mi kfiɣ tlata, ini-d yeqqel-aɣ-d uqermud. Tzemreḍ? Yerbeḥ. Ṣaḥa. Yiwen, sin, tlata. Yeqqel-aɣ-d uqermud. Ṣaḥit a Malḥa, tanemmirt. Sɛeddi-aɣ-d baba. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt, qqim di lehna. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, Lmeɣrib. Tanemmirt, Maɣribiya, Maɣribiya, tanemmirt. Allô? Azul fell-ak, ça va? Ɛeslama. Allah isellem. Amek i tettiliḍ? Ad neḥmed Rebbi, ṭṭut fell-am akk zdat-neɣ d ciri, lḥemdulillah, ur yuɣ wara. Ala, lḥemdulillah. Atan ihi nerra-d i tiɣri-nni i d-tger yelli-k. Atna warrac-agi, bon, tura di tilifun ur tettwaliḍ ara, mais tameddit neɣ mbeɛd tzemreḍ ad tettwaliḍ, ad teẓreḍ anwa i d-iheggan ccɣel-agi, aql-aɣ di tlata. Mačči di tlata kan, aṭas i d-iɛawnen sur internet, mačči d yiwen, mačči d sin, deg waṭas yid-sen, voilà. D acu kan i nebɣa ad k-d-nini, voilà. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ad d-yerr Rebbi lxir sɣur-s. Ad wen-ibarek Rebbi. Ncallah. Ṣaḥit ay aḥbibi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, c'est gentil. Tanemmirt, ṣaḥit. Ara nɛed kan Karim, ṣaḥit a Ibarek. Allô. Azul a Karim. Ṣaḥit a Mikmi. Wallah, tanemmirt, ad k-ibarek Rebbi, ça fait plaisir. Tanemmirt bzaf i keččini, tanemmirt. Surtout taqcict-nni, wallah, ur d-ibni, bɣiɣ ad ruɣ, ṭṭfeɣ-ten kan akka, cṭaḥ kan lkuraj, franchement. Ẓwar, ẓwar, ẓwar. Ẓwar, et puis tesɛa weltma-s akkenni, d tamsetḥit kter n tinna, tinna tbeggen-d meqqar iman-is, tagi teggumma akk ad tbeggen iman-is, ad teg les photos-ines. Ncallah. Ma zemreɣ ad tfilmiḍ ciṭṭaḥ, pour la semaine prochaine, filmi-d ciṭṭaḥ. Apparemment, mačči siwa tawacult-nni i yettɛicin din, aṭas n twaculin i yettɛicin din. Eh, d'accord, je vais le faire, je vais le faire. Acḥal n twaculin i yettɛicin din? Acḥal les familles i yellan dagi? 25. 25, 25 familles, donc c'est des squatteurs apparemment, parce qu'ils ont pas le choix, 25 familles. Dans un état akken qqaren. Tanemmirt a Karim, sɛan ttraǧ. 25 familles, 25 familles ttɛicen akk presque dans les mêmes conditions, hein. Les mêmes conditions, mi gad-nni. Ṣaḥit a Karim. Tanemmirt-inek tameqqrant akken qqaren. U nettraǧu tavidyut ad ɣ-d-tceggɛeḍ i ssmana tayeḍ. Ṣaḥit, c'est gentil, ṣaḥit. Ṣaḥit a Karim, qqim ad d-ihna. Ṣaḥit, merci, qqim di lehna. Tanemmirt, ar tufat. Bon, acu aɣ-d-nini? Ok, wallah, je suis vraiment content, tura, déjà. Ad tt-nfiti. Ad tt-nfiti. Atan lweqt ǧǧana. A Dda Lwennas, kcem-d kan ma ulac uɣilif. Parce que lweqt aɣ-yettaǧǧa, yernu une charge émotionnelle meqqret. Tura ad d-nawi Dda Lwennas. Awi-d akersi yid-k. Aql-ik deg uxxam, tessneḍ axxam. Siwel-aneɣ-d i Urezqi, aqcic-nni champion, arwaḥ, arwaḥ Arezqi. Voilà. Donc, ad ken-neǧǧ s yiwet tezlit, ha? Ad teqqimeḍ, ad ak-d-yawi akersi, ad ak-d-yawi. Voilà. Ad teqqimem akk. Ad m-d-yawi akersi, ad tebdu si daxel. Voilà. Qerreb-d s axxam. Dda Lwennas, ad ṭṭfen akka. C'est bon? Ad tebduḍ neɣ ad teqqimeḍ? Sportif, arwaḥ qqim-d, ad ibedd axir. Karim, xelli. C'est mieux, c'est mieux. Debout. Lesnin ad ttemḥezwirin, sen fell-i ad tezzin tuɣalin-iw d asirem. Rǧu-yi ar 10 snin, ma nedder yebɣa weḥnin ad aseɣ a yemma ɛzizen. Lesnin ad ttemḥezwirin, sen fell-i ad tezzin tuɣalin-iw d asirem. Rǧu-yi ar 10 snin, ma nedder yebɣa weḥnin ad aseɣ a yemma ɛzizen. Lezzayer truḥ deg iɣẓer, lḥukuma-ines texṣer, d ayen i ɣ-yeǧǧan nennejla. Regmen-iyi wat lɛar, ayen i cennuɣ ɣef le pouvoir, qqaren-iyi ccmata. Lezzayer truḥ deg iɣẓer, lḥukuma-ines texṣer, d ayen i ɣ-yeǧǧan nennejla. Regmen-iyi wat lɛar, ayen i cennuɣ ɣef le pouvoir, qqaren-iyi ccmata. Tamda-nneɣ luɣen-as waman, iparṭiyen nnernan, tadukli ur tt-nesɛi ara. D adrim akk i ten-d-icqan, tamaziɣt win i tt-ibɣan yemmut atan deg uẓekka. Lesnin ad ttemḥezwirin, ussan fell-i ad tezzin, tuɣalin-iw d asirem. Rǧu-yi ar 10 snin, ma nedder yebɣa weḥnin, ad aseɣ a yemma ɛzizen. Acḥal i tuɛer lɣerba, rniɣ-as iḍes n berra, ar tama ur yelli ḥedd. Ɛebbaɣ azaglu lmeḥna, ar ass ur t-sriseɣ ara, amunḍul-iw d ccahed. Ḥess-d s lemḍerra ar tama ur yelli ḥedd. Ɛebbaɣ azaglu n lmeḥna, ar ass ur t-sriseɣ ara, amenḍul-iw d ccad. Ḥemdullah Rebbi yella, ɣas ɣliɣ ur yeǧǧi ara, nnif-iw mazal ibedd. Akka ara s-kemmleɣ lebda, d argaz alma d aẓekka, ulamma yettzid ccedd. Lesnin ad ttemḥezwirin, ussan fell-i ad tezzin, tuɣalin-iw d asirem. Arǧu-yi ar 10 snin, ma nedder yebɣa weḥnin, ad d-aseɣ a yemma ɛzizen. Ttruɣ ɣef ddunit-iw, tettnefsusi gar wallen-iw, ifassen-iw rzen cudden. Tettaḍsa deg-i temẓi-w, ccib yula aqerruy-iw, tewser tegri iɣallen. Ttruɣ ɣef ddunit-iw, tettnefsusi gar wallen-iw, ifassen-iw rzen cudden. Tettaḍsa deg-i temẓi-w, ccib yula aqerruy-iw, tewser tegri iɣallen. Mi d-ukiɣ refdeɣ iẓri-w, muqleɣ tizyiwin-iw, ufiɣ ssulin fuken. 20 n sna di leɛmer-iw, xerben-iyi lexyuḍ-iw, qersen-iyi yinzizen. Tanemmirt-inek a Lwennas. Bon, a Lwennas, ur d-tehdireḍ ara, ur k-id-nprizenti ara. Même wagi, teḍra yesɛa la même histoire akked umdan-agi, akked Urezqi Meḥtud, champion du monde. Wagi, plusieurs fois champion d'Algérie, la boxe, iruḥ-d ad iboksi dagi di Russ. Amek akken i yerwi-yasen. Vite fait kan, parce que ǧǧan-aɣ i lweqt. Kif kif, la même chose. Ẓriɣ ay teḍra a Meḥbib, donc rewleɣ uqbel ay yexdem. Trewleḍ-asen i l'équipe nationale, akka i teḍra. Ur tuɣaleḍ ara depuis. Xaṭi, qqleɣ, qqleɣ, mačči d tarewla, rewleɣ. Ḥebseɣ, qqleɣ-d. Ḥebseɣ-d, tuɣaleḍ. Ça fait plaisir. Ibacir, awal-ik vite fait kan, ǧǧan-aɣ i lweqt. Azul fell-awen, daymen. D'accord. Sûr, ur k-d-sellen ara, tesɛiḍ ara micro. Hḍer mliḥ. Azul fell-awen. Ok, anṣuf yes-k, ça fait plaisir. Ba, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-agi. Keččini, normalement, tenniḍ-aɣ-d ɣef le stage. Ma yebɣa Rebbi, c'est bon pour le stage-ik. Normalement, nekk Naṣer, teẓra, nekk, je vais faire tout mon possible. Naṣer, ma ak-d-yenna way, d away. Yerna aql-ik ṭṭfeɣ-k-id, donc direct, tu n'as pas le choix. Nniɣ-d belli tenniḍ ih, ini-d ih, neɣ ḍebber aqerru-k. Wala, Salima. Salima, tanemmirt s tussda. Merci beaucoup. Afud igerrzen i kemmini. Dda Rezqi, awal-ik vite fait kan. Tanemmirt-nwen, a Mikmik. Tanemmirt a Mikmik. Nessaram ad kfunt akk lemḥayen-agi ɣef Izzayriyen-agi-nneɣ, nettuɣaḍ wala nettuɣaḍ. Nessaram ad kfunt akk. Inchallah. Amek ara nexdem d'habitude, yettafeg uqermud tura. On va faire la même chose. Arezqi, tqerbeḍ ar dagi. Voilà. Yiwen, sin, tlata, ad nsuɣ yufeg uqermud, keččini en même temps ad terẓeḍ, ad s-tkemmleḍ i wagi d-iqqimen. Si wagi d-iqqimen. Zeɛma ad tprotijdeḍ ma deffir, yeɛni, ruḥ. Voilà. Qqimet akken tellam, ur ttruḥut ara, ur ttruḥut ara. Aẓ-d kan Arezqi dagi. Voilà, ilaq ad teddum akk, arwaḥ, arwaḥ. Ilaq ad tedduḍ, ah. Kcem-d daxel. C'est bon, c'est bon, Dda Remḍan akkagi, cadrage. C'est bon. Qerreb-d avec Salima, voilà. Salima, c'est bon, on les a tous. Saḥit. Yiwen, sin, tlata, ad tkun ad tsuɣem yufeg uqermud, kečč ad tewteḍ, yeɛni, va terẓa la place-inek. Hein? C'est bon, akkagi toujours, akkagi. Akka. Akka, saḥa, hein? C'est bon, t'es sûr, tu risques rien, hein? Ok. Ok, ad teččem kunwi, hein? Ifassen-nwen, d acu, yufeg uqermud, ad d-rreɣ isqef-agi. D'accord, c'est bon. Aqad tsuɣem, ah? Mačči testrici ara am yiḍelli, ah? D'accord, c'est bon. Saḥ. Yiwen, sin, tlata. Yufeg uqermud! Yufeg uqermud, argaz d Ccɛeb yennejla ur yeǧǧi tamurt, aneggaru deg-wen ad yeɣleq tawwurt. Yalla halala, yalla halala, yalla halala, yalla halala. Yiwen s lḥerraka i d as-yettekka, taflukt-is tefla ur d-yuɣal ara. Maɛlic ma nemmut ad aɣ-yečč lḥut, yiwen n ubukimun i yebidin tamurt. Yalla halala, yalla halala, yalla halala, yalla halala. Yiwen yestufa yesɛa les moyens, irehn-itt merra yuɣ-d lviza. Iyyaw ad tt-nexlut ur d-teqqim bu tmeẓẓuɣt, zzenzen-tt armi d tawwurt neffeɣ-d di tqendurt. Yalla halala, yalla halala, yalla halala, yalla halala. Ɛacur d ajenyur, allaɣ-is yeččur, da yexdem les mises à jour, d acufur poids lourd. Leqraya yettu-tt, yerra-tt kan i stut, di lfunt n Facebook ilɛeb-tt d apilut. Yalla halala, yalla halala, yalla halala, yalla halala. Aya d la faute-ik akk ay Pokémon.